Petwale. Maha ma'am bo sinai bo Santi Bangkho bai bo tribal Tipra Engineering Society bai brao malai ridi, malai ridi taiya, brao bai malai bai brao. Ani mung wngkha Gambhirong Reang, ani para khe Toksapara, ang tabuk class 12 final o. Hor kaham, respected President, Vice President, Secretary and Executive Members. Ani bumung wngkha Yogesh Jamatia, khe ani para khe Burburia, Amarpur. Ang tabuk porwi tongo second year College of Veterinary Sciences and Animal Husbandry. Hambai. Ani para Ranikara. Ang Women College o porwi tongo second semester o Economics department. Jotono hambai sir, student. Ani bumung khe Philemon Reang, ani para khe Donoram para. Ang porwi tongo khe Ambassa Dhalai District Polytechnic College o, khe to second year student. Branch khe civil engineering. Aswkno ani bai. Aini mung khe Rajendra Reang, para khe Donsara para, computer science ni NIT Agartala, second year. Mami khe aini se mung khe Dongpirong, aini mung khe bo Sontarong, para mung khe bo Toksapara. Jotono hambai o. Jotono phai kaham, ang khe Dongpirongni bini bahanao, ang khe Tripura University o porwi tongo, IMD department. Ang khe Yogesh ni buma. Educational sponsorship award program o mano phaima bagwi belai belai no hambai ma rwo. Tini chini phaima tongnai participants, pura hasteni kwbangma jagani phai sokphaijak, tai borokni guardian rokno. Tai oro phai manjak chini esteemed colleagues, Tripura Engineer Society ni member rokno bo hambai ma rwo. Hingkhe tini phai manjak chini Tripura hasteni Kokborok news channel rokno bo chini o program no coverage rwma bagwi. Hingkhe phaidi chini tini program no chenglainai. Ang tabuk chini Tripura Engineer Society ni Secretary Engineer Jibon Debbarma sir no koinai, tini ni pandano nini welcome speech ba briefing ba bai o pandano chengsa bagwi, sir, please. Tini chini oro manjaknai tongo chini President Amulya Jamatia, Tripura Engineer Society, tei Executive Members, tei students, bini guardian, tei chini je supervisor tongnai rok phai mano khainai rokno belai hambai. Chwng Tripura Engineer Society 2001 o form khaimani pore chwng bini social welfare activities khai phai tongo tabuk jora. Hwnkhe aboni bisingo tini chwng je launch khaina thang tongmani educational sponsorship, abo kaisa kwtal ekta chengmung. Aboni age bo chwng tihai initiative nakha, phiya ba aswk large scale o najakya kho. Hwnkhe chini executive committee ni decision bai chini plan tongo, chini kaibrwi je district committee tongmani, khorok bathai total 20 jono chwng taklai 2022-23 ni financial year o chwng sponsor khainai. Amoni bisingo chini chwng first phase o chwng select khaikha 10 numbers student. Hwnkhe amoni bumung rok tabuk ang kisa wngkha announce khaina thanai. Se number one, Dhalai district ni, chini Dhalai district o chini je target tongmani khorokba, abo already fulfill wng thangkha taklai. O first phase o no. Number one, Bildo Mohan Reang, bini kami hwnkhe Dhanuram Para, Bogirok, Gandatwisa, Dharmanagar block. Bo second year diploma civil engineering pori tongo, Dhalai PTI, ebong bo madhyamik o more than 61% score khaijak. Bini o educational sponsorship o chwng taklai o financial year o 15,000 chwng sanction khaijakha. Ebong accordingly, chini members ni moddhe kaisa supervisor chongjakha every student ni against o, jate borokni o educational sponsorship no counsel khainai plus bibhinno wngkha help khaina bagwi, correspondence khaina bagwi entrusted khaijakha separately. Hwnkhe abo wngkha Bildo Mohan Reang ni against o hwnkhe ang nije no tongo, Jibon Debbarma secretary. Second hwnkhe Rajendra Reang, Dhansahi Para, Gandatwisa, Dharmanagar block. Bo khe second year B.Tech Computer Science, NIT Agartala pori tongo. Bini sanction amount chwng bono taklai financial year o 30,000 sanction khaikha. Bo Antyodaya family no higher secondary bo more than 74% score khaijak. Hwnkhe bini against o chini supervisor assign khaijakha chini Doctor Debdulal Tripura. Chini Assistant Secretary bo chini Tripura Engineer Society. Third hwnkhe Khagen Tripura, Jersing Rajapara, West Putasara VC, Raisabari block ni class 11 o pori tongo, Raisabari High Secondary School, English medium o. Bini bagwi chwng allot khaijakha 15,000 taklai financial year ni bagwi. Bo thanai madhyamik o 84.4% manjak. Hwnkhe borok hai student kaham no chwng sponsor khaina bagwi chwng belai tini tongthokmani chini wngkha. Bini against o bo chini supervisor hisabe Doctor Debdulal Tripura no chwng assign khaijakha. Fourth hwnkhe Kerata Tripura, Modonjoy Para, Raima VC, Raisabari block. Bo same school, Raisabari High Secondary School no arts o pori tongo. Bini against o bo 15,000 chwng sanction khaikha. Bo madhyamik o last year o 81% mani borok tabuk kaham kheno English medium school ni Raisabari o arts o pori tongo. Bini against o bo chini Doctor Debdulal Tripura no supervisor hisabe assign khaijakha. Hwnkhe aboni fifth o tongo Johen Debbarma, Bharat Chowdhury Para, Mendi, Salema block. Hwnkhe bo khai Jamthum English medium school o class 9 o pori tongo. Hwnkhe bini against o chwng taklai sanction khaijakha 10,000. Bo BPL family ni 82.54% manjak class 8 o. Tei chini Dhalai district o je chini je taklai financial year je pasta wngkha tongmani abo o pasta no complete khaijakha. Aboni pore South district o tongo chini Johen Debbarma ni against o supervisor rijakha chini engineer Sanjoy Debbarma, bo chini publicity secretary, bai bini future ni chini educational sponsorship plus abo related je expenditure rokno bo naikolnai plus bini council o khaijaknai. South District Committee o chwng khoroknwi no taklai o first phase o chwng choose khaikha. Dambirung Reang, Topsapara, Paharpur, Amarpur, bo Eklavya Model Residential School Science o pori tongo. Ebong thanai madhyamik bo 65.8% score khaijak. Tei bini taklaini chwng sanction amount wngkha 15,000. Bini against o chini science supervisor wngkha Niranjan Jamatia, hwnkhe tei Aswk Mohan Jamatia. Second, South District ni second select khaikha Jugesh Jamatia, bini para hwnkhe kami hwnkhe Burburia Dala, Purbo Malbasa, VC Amarpur, bo second year veterinary science o pori tongmani, bini bagwi taklai chwng sanction amount wngkha 30,000. Tei bo last higher secondary school more than 57% manjak. Tei bini against o bo chwng supervisor hisabe chwng assign khaikha chini Niranjan Jamatia, chini South District ni secretary tei Aswk Mohan Jamatia. North District o chini tei khoroksa chwng taklai mankha first phase o Ganita Rani Reang, bo tini absent, bini guardian tini present tongo chini logi. Hwnkhe bini para hwnkhe Laljuri, North Tripura. Bo second year B.Tech pori tongo electrical o, Green Hills Engineering College. Hwnkhe bini against o chwng taklai 30,000 o financial year sanction khaikha. Hwnkhe bini supervisor chwng assign khaikha engineer Milton Reang, executive engineer. Tei paithakni tei khoroknwini chini West District. Narmika Debbarma, Sonkhola Hejamara, class 12 science pori tongo, Burjung Girls High Secondary School, bini against o chwng 15,000 allot khaijakha, 60.83 mankha bo madhyamik last exam o. Hwnkhe tei khoroksa tongo Srimati Dalia Debbarma, bini para hwnkhe Purbo Takmagari, Hejamara, second semester Women's College, bini against o bo chwng 15,000 allot khaijakha taklai financial year o. Bo higher secondary bini marks tongo 63.80%. O first phase o chwng o 10 student no tabuk jorani first phase o chwng select khaikha. Next phase o chwng tei 10 student teisa select khai chini taklai no fulfill khainai. Hwnkhe ang abono sana muchungo, chwng o jaga chini Tripura Engineer Society sudu chwng bibhinno social activities ni moddhe mo one of the chini ekta kotor samung tangmani moddhe khoroksa kaisa samung. Chwng aboni age bo chwng bebak chini City Plaza welfare activities hisabe chwng jemon kaisa kainwi tini highlight khaino o special day o. Chwng last year o je somoi COVID-19 wngphuru 2020 no hoite 21 jora, second phase jora, more than 10,000 borok rokno chwng nangmani samung manwi twnwi chwng distribute khaijak. O jaga chwngno motamuti chini ONGC rok chwngno chubachu rwkha. Abo bade bo chwng 2018 o chwng Urban Model Village ni kaisa project implement khaikha. Bo ONGC ni rang bo chubachu ma bai. Abo chini one of the most important chini je welfare activities khaijakmani. Kai tabuk chwng tini o jaga taklai ni hoite o educational sponsorship chwng rwjakbai. Kai chwng kha khaio o educational sponsorship no chwng future o bo continue chwng khai mannai. Chini respected valuable je members ni support tongkhai, chubachu tongkhai, plus chini well wisher ni chubachu tongkhai, chwng o future o bo next o chwng continue khainai. Kai chwng chini thani chini students rokno abono koimung, chwng taklai financial year ni bagwi je nangmani chwng taklai sanction khaikha. Norok tabuk chini supervisor, je assigned supervisor bai kok chaplai norokni tamo tamo jaga help nang, aboni bagwi norok details borok bai details discussion o ma thanai. Discussion o thangmani pore norok nwng je nangmani, jemon chwng o jaga already norokno chwng ekta terms and condition o ekta chwng bo item o chwng o financial help no chwng abono record o narwkma, abono chwng already saka. Jemon admission fee, semester fee, examination fee, tuition fee, bai special case o college hostel fee rogo bo chwng accept khaijaknai, tei cost of study materials. O specific o je item o chwng norokno fund rijaknai through supervisor ni madhyome, norok o jaga bono supporting documents ma rinai, jemon khe college o fee rikha hwnkhe o college ni money receipt, abono chwng chini records ni bagwi abo chwng ma rinai. Hwnkhe chini omo to puila no saka chini supervisor norokno guide khainai ebong expenditure ni bahai khe khainani, aboni voucher submit khainani, plus norokno future o counsel khainai time to time norokno jephuru nango. Third hwnkhe chini terms and condition o chwng norokno saka je norok chini Tipra Engineer Society bai good relation ma tongnai. Chwng last 2001 se chini Tipra Engineer Society inception ni simi je somoi simi chwng chengkha, aphuru simi chini common interest, chini Tipra hani common interest o chwng jora jora o chini voice raise khai non political platform o. Aphuru norokni bo chwng chubachu nango. Hwnkhe abono sabo chwng jekono event khaikha, aphuru rogo norok chwngno chubachu ma rinai future o bo nong thani abo chini appeal. Norok jate chwng bai good relation maintain khai, chwng jekono ekta non political movement khai phuru, aphuru chwng norok chubachu ma rinai. Fourth hwnkhe o educational sponsorship je amount chwng norokno rijakmani, abo norok jephuru government service mankha ba tei hai position phaikha, aphuru norok same amount ekta abono repay khainani provision chwng o jaga terms and condition o already swijak. Without any interest. Hwnkhe abo o jaga rogo chubachu mankha hwnkhe chwng no future o chini member ni help bai, plus norokni chubachu bai, plus chini well wisher rokni wngkha bai, chwng no future o tabo future o continue khai thangnani ekta step chwng bwskango nanani bagwi chini plan. Hwnkhe ani tini ni o kok samung tini swk jorano, hwnkhe chwng phaidi amo pore next step o thalai sakno.